Au village de Kakoko, là où la terre rouge se mêlait au chant lent et éternel de la rivière, vivait un jeune prince nommé Yassen. Il n'était pas prince par la richesse ni par les murs d'un palais, mais par le respect profond que lui portait son peuple. Fils unique du chef Kafolo, Yassen avait grandi entre les palmiers, les sentiers poussiéreux, les champs de mil et les récits anciens racontés chaque soir autour du feu. Dès son plus jeune âge, on avait remarqué chez lui une sagesse rare. Il écoutait plus qu'il ne parlait, observait plus qu'il ne jugeait, et son regard semblait toujours chercher quelque chose au-delà de ce que les yeux pouvaient voir. Les anciens disaient qu'il portait en lui l'âme des bâtisseurs de paix. Chaque matin, Yassen marchait seul jusqu'à la rivière sacrée. Cette rivière n'était pas seulement une source d'eau et de vie, elle était aussi une frontière. De l'autre côté se trouvait le village de Limbala, un village voisin dont on parlait rarement à Kakoko, car une ancienne rivalité séparait les deux peuples depuis des générations. Personne ne se souvenait exactement de l'origine du conflit. Certains parlaient d'une terre disputée, d'autres d'une trahison oubliée, mais tous s'accordaient sur une chose, Kakoko et Limbala ne se mélangeaient pas. Pourtant, chaque fois que Yassen observait l'eau couler, il sentait que cette rivière n'était pas faite pour diviser, mais pour unir. De l'autre côté, à Limbala, vivait une princesse nommée Fanda. Fille unique du chef de Limbala, elle avait été élevée avec rigueur et douceur à la fois. On lui avait appris à respecter les traditions, à écouter les anciens, à marcher avec dignité, car un jour elle porterait la responsabilité de tout un peuple. Fanda était admirée pour sa beauté naturelle, mais plus encore pour son intelligence et sa sensibilité. Pourtant, malgré les chants, les parures et les cérémonies, son cœur se sentait souvent enfermé. Elle rêvait d'un monde plus vaste que les limites de son village. Elle aimait se rendre seule au bord de la rivière, là où le silence parlait plus fort que les hommes. Elle regardait l'eau s'écouler vers Kakoko sans savoir pourquoi son cœur battait plus vite à chaque fois. Un matin enveloppé de brume, alors que le soleil hésitait encore à se lever, Yassen s'aventura plus loin que d'habitude. Sur l'autre rive, il aperçut une silhouette. Une jeune fille se tenait là, pieds nus dans l'eau, les cheveux ornés de petites perles qui captaient la lumière naissante. Le monde sembla s'arrêter. Fanda leva les yeux au même instant. Leurs regards se croisèrent, et sans qu'aucun mot ne soit prononcé, quelque chose d'invisible mais de puissant naquit entre eux. C'était comme si le temps lui-même retenait son souffle. Yassen sentit son cœur battre comme jamais auparavant. Fanda, elle, sentit une chaleur douce l'envahir, comme si elle retrouvait quelque chose qu'elle avait toujours cherché sans le savoir. Ils se séparèrent sans un geste, sans une parole, mais avec la certitude silencieuse qu'ils se reverraient. Les jours suivants, ils revinrent à la rivière, toujours à la même heure, toujours avec cette même hésitation mêlée d'espoir. Au début, ils restaient à distance, respectant la frontière invisible imposée par leur village. Puis un jour, Yassen trouva le courage de parler. Il dit son nom, il dit son village, il dit qu'il n'était pas venu avec de mauvaises intentions. Fanda répondit avec une voix tremblante, révélant à son tour son identité. À cet instant, ils comprirent pleinement la gravité de ce qui les liait. Ils étaient les enfants de deux peuples ennemis. Mais malgré cette vérité, il revint encore et encore. Ils parlèrent de leurs enfances, de leurs rêves, de leurs peurs. Ils parlèrent de la rivière, de ce qu'elle représentait, de ce qu'elle pourrait devenir. Peu à peu, leur amitié se transforma en amour, un amour pur, profond, silencieux mais indestructible. Ils riaient ensemble, pleuraient ensemble, partageaient des silences plus éloquents que 1000 mots. Mais au village, les murmures commencèrent. À Kakoko, certains reprochaient à Yassen ses absences répétées. À Limbala, Fanda était de plus en plus surveillée. Les anciens rappelaient sans cesse la vieille rivalité, les blessures du passé, les morts que personne n'avait oubliées. Ils disaient qu'un amour né de l'ennemi ne pouvait apporter que le malheur. Pourtant, ni Yassen ni Fanda ne pouvaient renoncer à ce qu'ils ressentaient. Un soir, Fanda ne vint pas à la rivière. Le lendemain non plus. Yassen attendit longtemps, le cœur lourd, jusqu'à ce qu'un messager lui apprenne la vérité. Fanda avait été promise à un prince d'un village lointain afin de sceller une alliance politique. À Limbala, Fanda pleurait en silence. Elle savait que refuser ce mariage serait perçu comme une trahison envers son peuple. Yassen, de son côté, refusa de se résigner. Contre l'avis de son père, il traversa la rivière, désarmé, pour la première fois depuis des générations. Il demanda audience devant les chefs de Kakoko et de Limbala réunis. Là, il parla non comme un prince, mais comme un homme animé par l'amour et la paix. Il raconta la rivière, les rencontres, l'amour naissant elle.
Les anciens restèrent silencieux longtemps. Finalement, ils décidèrent de mettre cet amour à l'épreuve. Yassen et Fanda devraient, en une lune, réconcilier les deux villages. Ils durent parler aux anciens, aux jeunes, aux familles blessées par le passé. Ils durent écouter la douleur, reconnaître les erreurs, demander pardon là où personne n'avait jamais osé le faire. Ce fut difficile, éprouvant, parfois décourageant. Mais leur amour devint un pont plus solide que toutes les rancunes. Lorsque la lune fut pleine, Kakoko et Limbala se réunirent au bord de la rivière. Les tambours résonnèrent, les chants s'élevèrent, et les anciens bénirent l'union de Yassen et Fanda. Ce jour-là, la rivière ne sépara plus jamais les deux villages. Des années plus tard, on racontait encore leur histoire. On disait que l'amour peut guérir les blessures les plus profondes, que deux cœurs sincères peuvent changer le destin de milliers d'âmes. Et chaque fois que la rivière chantait, elle murmurait leur nom, comme une promesse éternelle, Yassen et Fanda, l'amour au-delà de la rivière. Après la grande cérémonie au bord de la rivière, lorsque les tambours se turent et que les chants s'éloignèrent dans la nuit, Yassen et Fanda ne se contentèrent pas de vivre leur amour en silence. Yassen savait, au fond de son cœur, que cet amour ne lui avait pas été donné seulement pour son bonheur personnel. Il comprenait désormais pourquoi son regard avait toujours cherché au-delà de l'horizon, pourquoi la rivière l'avait attiré chaque matin. Son amour pour Fanda était devenu un chemin, un moyen pour réparer ce qui avait été brisé bien avant leur naissance. Les jours suivants, Yassen se leva à l'aube et alla à la rencontre des anciens de Kakoko. Il leur parla avec respect, mais avec une détermination nouvelle. Il leur rappela les temps anciens, ceux dont parlaient les récits au coin du feu, quand Kakoko et Limbala n'étaient qu'un seul peuple, partageant la terre, l'eau et les saisons. Il rappela que la rivière n'était pas une frontière à l'origine, mais une source de vie commune. De son côté, Fanda fit la même chose à Limbala. Elle parla aux femmes, aux jeunes, aux anciens fatigués par des années de méfiance. Elle leur raconta comment l'amour pouvait guérir, comment la peur transmise de génération en génération avait fini par étouffer les cœurs. Peu à peu, les paroles remplacèrent les soupçons. Les regards changèrent. Les premiers pas furent timides. Un jour, des pêcheurs de Kakoko traversèrent la rivière pour pêcher avec ceux de Limbala. Un autre jour, des femmes des deux villages se retrouvèrent pour cultiver ensemble la terre près de l'eau. Les enfants, eux, furent les premiers à oublier la vieillette. Ils jouaient ensemble sans comprendre pourquoi leurs parents avaient attendu si longtemps. Yassen observa cela avec émotion. Il savait que son combat n'était pas terminé. Il proposa alors un geste fort, un geste que personne n'avait osé depuis des générations. Il suggéra que la grande fête des récoltes soit célébrée ensemble, au bord de la rivière, comme autrefois. Certains hésitèrent, d'autres eurent peur de réveiller les blessures. Mais Yassen resta ferme. Il expliqua qu'il n'avait pas aimé Fanda pour défier les traditions, mais pour les réparer. Il dit qu'un prince n'est pas celui qui commande, mais celui qui rassemble. Le jour de la fête arriva. Les deux villages avancèrent lentement l'un vers l'autre. Les tambours de Kakoko répondirent aux tambours de Limbala. Les chants se mêlèrent, d'abord maladroitement, puis avec harmonie. Les anciens, assis face à face, échangèrent des paroles longtemps retenues. Certains demandèrent pardon. D'autres offrirent des présents symboliques. La rivière, témoin silencieux de tant d'années de séparation, reflétait désormais les visages unis. Ce jour-là, les chefs déclarèrent officiellement que Kakoko et Limbala n'étaient plus des villages ennemis, mais des villages frères. Ils décidèrent que les terres seraient partagées, que les mariages seraient libres, que les enfants apprendraient l'histoire non plus de la haine, mais de la réconciliation. Yassen et Fanda se tinrent côte à côte, non comme un prince et une princesse au-dessus du peuple, mais comme deux êtres ayant accepté de porter le poids du changement. Yassen regarda la rivière et comprit enfin. Il avait aimé Fanda non seulement parce que son cœur l'avait choisi, mais parce que cet amour était la clé pour ouvrir un chemin ancien. Grâce à lui, les villages pouvaient à nouveau se relier, échanger, vivre comme auparavant, dans la solidarité et le respect. Les saisons passèrent. Les chants prospérèrent. Les rires remplacèrent les silences lourds. Et chaque fois qu'un ancien racontait cette histoire aux enfants, il disait que l'amour de Yassen n'avait pas seulement uni deux cœurs, mais deux peuples entiers. Il disait que parfois, pour réparer le passé, il faut le courage d'aimer sans peur. Et la rivière, qui avait longtemps séparé, continuait de couler, non plus comme une frontière, mais comme un lien vivant entre deux villages redevenus frères. Aux villageois, l'histoire de Yassen nous enseigne que la paix commence toujours par le cœur des gens simples.
Les conflits ne survivent que lorsque les peuples acceptent de transmettre la haine comme un héritage. Un village n'est pas fait de terre seulement, mais de relations humaines. Quand vous choisissez de dialoguer plutôt que de soupçonner, de partager plutôt que d'exclure, vous devenez les véritables gardiens de l'avenir. N'enseignez pas aux enfants les blessures du passé sans leur apprendre aussi le chemin du pardon. Car un peuple qui refuse de guérir finit par transmettre sa douleur comme une malédiction. Aux jeunes princesses et aux jeunes princes, retenez que le pouvoir n'est pas un privilège, mais une responsabilité. Yassen n'a pas aimé Fanda pour défier son peuple, mais pour le sauver de lui-même. Aimer avec sagesse, c'est parfois accepter de porter le poids des critiques pour ouvrir un chemin nouveau. Ne laissez jamais votre rang étouffer votre humanité. Le courage d'un futur dirigeant ne se mesure pas à sa force, mais à sa capacité à unir ce qui est divisé. Écoutez votre cœur, mais éclairez-le par la sagesse, car l'amour sans vision peut brûler, tandis que l'amour guidé peut bâtir des nations. Aux rois et aux reines, l'histoire rappelle que gouverner par la peur est facile, mais gouverner par la paix est durable. Les conflits hérités ne sont pas des obligations éternelles. Un vrai souverain ne protège pas seulement les frontières, il protège l'avenir. Ayez le courage de remettre en question les vieilles rancunes, même lorsqu'elles sont devenues des traditions. La grandeur d'un règne ne se mesure pas au nombre de victoires militaires, mais au nombre de vies apaisées. Là où les dirigeants ouvrent des ponts, les peuples apprennent à marcher ensemble. Et à l'Afrique tout entière, ce récit est un miroir. Trop souvent, des rivières, des langues, des histoires ou des frontières tracées par la douleur nous ont divisés. Pourtant, nos racines sont profondément liées. Comme Kakoko et Limbala, nous avons été frères avant de devenir méfiants. L'amour, le dialogue, la mémoire partagée et la justice peuvent encore nous réunir. L'Afrique n'a pas besoin de haïr pour exister, elle a besoin de se souvenir de qui elle est. Lorsque nous transformons nos différences en richesses et nos blessures en leçons, nous devenons plus forts que notre passé. Souvenons-nous que parfois, un seul amour sincère peut changer le destin de villages entiers. Un seul choix courageux peut rouvrir un chemin oublié. Et lorsqu'un peuple choisit l'unité plutôt que la peur, il écrit une histoire que même le temps respecte. Comme la rivière de Yassen et Fanda, que ce qui nous séparait hier devienne ce qui nous relie aujourd'hui.